Lesedi FM le hae le mofuthu. Kajeno molaetsa wa Makgulong A Matala bekeng e shuleng kitse o ske wa itebala. Bekeng ena sontaheng sena sa pele kgweding ena molaetsa ke o reng ithate. Ako ithate. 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 Ako ithate. Ha o le motho ithate hle momamedi o tla bona le batho ba tla o rata ha o ithata. Ha o sa ithate wena ka buena ha ona motho ya tla o rata. Ha ona motho ya tla o rata. Ako ithate. O ko be sithati sa motho. Ithate bophelong ba hao. Hona le batho ba lebetseng lentswe lena la ho ithata. Ke le leng la mantswe a matla haholo. Ithate. Ha o ithata hona le motho ya tla o rata. Ha o sa ithate tata. O tswaro momamedi ha o sa ithate o tsama o bua le dintho tseo sa tlamang ho di bua. Ha o sa ithate o tsama o etsa le dintho tseo sa tlamang ho di etsa. Motho ya ithatang ha tsamae fela a bua ka batho ha bohloko, a bua ka batho hampe. Motho ya ithatang ha fetwele le ditshepiso tsa hae, ha fetwele le dintho tseo wa di buileng. Ke motho ya ithatang yo o a ithata. Hona jwale ka nna bona le motswalle o sa fetoetse ntho e o lekileng la e bua le yena. Ke motho a sa ithateng motho ya jwalo. Ye o qetellong khore ya dulang a shebile ntho tse itseng, a shebe ntho tse itseng, ha a qetile a be a tsamaya. A be a tsamaya. A o jala a ha ithate. Motho ya ithatang a ha di etse ntho tseo. Hobane pele a ka bua ka wena o itsheba pele yena. Hore ha nna motho a ka bua ka nna ka moo ke buang ka nyeo ka teng ho tla ba jwang. Motho ya jwalo ke motho ya ithatang, ya ipotsang pele. Ya ipotsang pele hore ha ntho ena e ka etsala ho nna ho tla ba jwang. Ha ntho ena ke batlang ho e bua, ha ntho ena ke batlang ho e etsa, ha e ka etsala ho nna ho tla ba jwang. Ke motho ya ithatang. Motho ya ithatang ha tsamaya phata fela ka leleme la hae o a ithata motho eo. Motho ya ithatang o mmona le ka moo a etsang ntho tsa hae ka teng. O a ithata. O a ithata. O a ithata. Ha o ka lebala ho ithata ke tla bina pina e kileng ya binwa ke Vusishane e neng e re ke eo kotsi ke ya o mahlomola ke bona ho tla shwa motho ke ba o ba lwanela tseleng. Motho ya ithatang ha tsamaya lwantsha ka batho hobane o a ithata. O nahana hore ntho ena ha e ka etsala ho nna ho tla ba jwang. Motho ya ithatang ithate. O ske wa lebala ntho eno. Ithate. Ithate. Wa tswa ha o ka ithata pele o tla bona hore le ditabeng tseo o tsamang ntse o kena ka hara tsona o tla tswa. Ithate. Ha o ithata ha o no ibona le tsotleo hobane wa ithata. Empa ha o sa ithate o tla ibona. Mongodi e mong o tjho jwalo. Ithate. Ithate. Metsotso e 20 pele ho hora ya 10 e re ke tle mona. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za.
Lesedi FM ke molelwa. Ithate man, ako ithate. O ko kene showereng o be motle o hlape. O ithate. Tloelo mathaka ka ntho tseo seng tsa hao. Tloelo mathaka ka leshano. O ithate. Motho ya ithatang ha tsamaya mathaka a jala ka diana hohle mona. A sa tsebe le hore na o ntsa bua ka eng. Motho ya ithatang o tseba le seo a buang ka sona. Ke motho ya ithatang eo. O tseba le hore na o lokela hore a reng ka molomo ka leleme la hae. O a ithata. Ha tsamaya bua ka leleme le sehla mona. Ha tsamaya bua mona ka mathe a masehla mona. Motho ya ithatang. Motho ya ithatang. Motho ya ithatang ha fetoele le ditshepiso tsa hae. Motho ya ithatang ha lile la dumellana ka ntho itseng. O tla etsa ho ya ka mo lile la dumellana le yena ka teng hobane o a ithata. Motho a sa ithateng wa o fetoela man. Motho a sa ithateng o fetoela no. O hana le dumellane kapa le qadile kgwebo le yena. A fetoe sera sa hao. Hona le pina eo Bob Marley a kileng a e bina. Your best friend can be your best enemy. And your best enemy can be your best friend. Ki bua ka reggae jwale. Ha, se ke le reggae. Halala. Motho o na bua ka batho bana ba sa ithateng ba hlolehang ho ithata. Ha o ithata ha o etse dintho tse tswileng tsileng tse putang hobane o a ithata. O nahana pele. O nahanela le motho e mong. O a ithata. Kenny, ke a bona. Precious ke a bona. Ke a bona le wena Sara Mofokeng. O ngolletse Makgulong A Matala mona. Le wena Shedi ithate. Le banana o tla utlwa ha ba bua le bo ausi ha ba bua ba re a bothuile wa ithata wa tseba. O mmono wa para jwang. O motlwile o nkga jwang. O utlwile o a tsetela mo nkong wa hae. Ha kore o motlwile o mmone. O bone le ka mo a buang ka teng. O motlwile le ka tselo a buang ka. Ke motho a ithatang. O a ntlhompha. Motho ya ithatang. O tla fumana le basadi ba bua ka monna ithatang. Mo mamedi a kontetsetse wena ausi. A kontetsetse wena ausi 089 1101111. Na o kila etsala o ko bone ntate ya ithatang. Wa reng ho ye kore ha o mo sheba ebe ka nka letsetswa bathong ke motho a sokanya la hobane mohlomong ka tloa ka letsetswa ke motho ya nyetseng ya re ha bua ka bontate ba ithatang ntate a be jealous ka tlung. Haleluya. Ke ka re nka letsetswa ke ausi ya sokanya a ka ntshware ka re he mtaung wa tswa re mangwela ka kila thothomela ke bona a butse mong a ithatang jwang a pere jwang wa tseba wa isa ke mmona ka re enwa ke toro ya ka enwa hanka ba le monna tjena hanka ba le molekane kore motho ya ithatang man motho ya ithatang hle hey
ya ka sekolong. Wa kopana le motho Ka kopana le motho. a ithatang. A ithatang ke re bona. A cheka manala, a re yena kuta manala. A wena mane. Sola mane. Ka nnete. A ithatang. A ithatang. O reng wena ngwanana wena o reng jwale? Ka nnete e tla re ha ke kolomakile ka tlung o tla bona a ntse cheka ka tlung ka monana a sheba mo ho letseng ka teng ke bua ka monnaka. Ba ithata. A ithata monna wena. Ke a leboha mme wa ka a kutlwe a re manala. Sheba utlwa ausi bua ka manala. Se motho a tlo o tena ka manala tshekang ditlhare mona. Ka manala motho a tlo o tena ka manala ka reng kepi. Kapa kharafu. E tsamang e tsheka mahola mona. E tsama o re o kuta le manala ka ho ithata ntho eo. Nana motho a tlo o pholla ka manala a feila ha o sheba khara manala na a ditshila a tletse botsho a tletse mashala. A tletse mashala. Karola e tsholla mashala dinthong mona ditroli mona kapa dikirvaing a kutang manala o ithata. Hallelujah. Ebe ka nka fumana le abuti ya ka ntetsetsang ka ngwanana ithatang a kontetsetse ntate o kile wa bona ngwanana ithatang wa khore wa bona ho ithata hore ke ntho e ntle jwa o fumana tlhafu tsena tsa hae di re hai fumana dibenya ya tsebang ho itshasa ka mafura e senya tla itshasa ka pele mona monotho ka morao ka mona ya tsebang o itshasa buti man o a kontitsetse ya itshasa ya ithatang o kile wa bona ngwanana ya tsebang o itshasa wena mane o fumana abuti o kile wa mmona re ke mabenkeleng ke bona mehala e panya ka bongata mona re ke mabenkeleng ke bo abuti ba ntitsetsa ebe ka abuti ka ntitsetsa hle monna ke ya mabenkeleng khotso ke lenaneo la Makgulong A Matala ke ya mabenkeleng bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo. Mona wa hae ni ta wale kuwa haji ni sheba na tena utaisa hagalo da tena ina na watu waisa pase o shebile ngwanana ithatang sa tena tauni ni tana ya itata haga mjere haji se mo le bale le ka jiri ni se ka watu ga itata ga ni ha o so mo le bale le ka jeno ya le le bona tate wa ka motho a ithatang yalla ya metsi ya sa tshabeng metsi motho a motle ho ithata ke karolo ya bophelo maina o tla hlalosa ho feta mona o tla phetla bebele ho ithata ke karolo e kgolo hampe ya bophelo le setjhaba se ithatang ha se etse mehlolo le mosadi ya ithatang ha tsamaye a etsa mehlolo a bua dintho a tsama a phoqa lelapa la hae hobane wa ithata hona le motho e mong bophelong ba hae a sa ithateng ithate ho tloha ka jeno ke karolo e kgolo hampe ya bophelo eno o tlohele le ho bua ka banna ba bang tle bana monna ha le tsewe
o tlohele ho bua ka banna ba bang, o ithate. Lerato Tite ke a leboha, Molo ena Lucy Sefako ke a leboha, o ithate. Motho ya ithatang, a tsamaya wela fela, a wela hara dintho tse kekeng tsa motswela molemo. Motho ya ithatang, e rena Modimo mo file mosebetsi, a bapale ka mosebetsi wa hae, a sebetse a hloke mo a dulang teng, a sebetse a hloke dijo, a sebetse bana ba hloke diaparo. Motho ya jwalo ha ithate pele. Wa tswa o ka ithata pele, ntho tsa o di tla tsamaya tjena. Gore ho na le ngwanana kae pakeng tsa Bethlehem le Poloru, wa ithata. Ntate thuso o thopa ntho tsa ke sa Poloru le Windback tate. A ha ithate ngwanana mo tate a khona. Ke fa o tloka matlo. Wa ithata tate. O a morata. Tate Ke re o a morata. ke tla di tsetisa ntate thuso se. Ehle monna o re ntshomi ya kana. Ke tla di tsetisa ntate thuso, ke tla di tsetisa pa. O a ithata. Wa ithata. Pakeng tsa Windback Di Poloru. pakeng tsa Windback le Poloru a re ho na le ngwanana ithatang hampe, o hlola le o iketsitse. Halala ngwanana, halala. Ke a leboha ngwaneso. Okay. Kore ho ithata. Wa tseba ho kile ha etsahalang ka Jesu. Jwale ko o jwetsa ka Jesu wa Nazareta, ko o jwetsa ka mora Modimo, ko o jwetsa ka mora wa Modimo, ka ko o jwetsa ka mora Modimo. Wa tseba hore Jesu ba kile ba mo ba mo pempara. Wa tseba hore Jesu ba kile ba mo pempara. Ha be ke sa bui tsona maina o tla mphisa moyeng o lokile. Ke tla dumela ke re tjhe maine ha ke tsebe ntho ke neng ke bua ka yona. Empa Jesu ba kile ba mo pempara. Mosadi e mong a tla ka oli e nkgang ha monate hampe. Jesu ba kile ba mo tshela ka oli e nkgang ha monate. Ha o le monna tshwantse o ithate man, o ipempare man, o itshele ka oli ya monko mona. Jesu wa Nazareta ba kile ba mo tshela ka oli. Barutwa ba hae ba hlabeha man. Barutwa ba hae ba hlabeha man. Ba hlabeha barutwa ba utlwa bohloko. Jesu ha fihla mosadi, ha ke tsebe banna kapa ne le Bethania kapa ne le kae, a fihla mo re ka oli. Ya bong. Jesu wa Nazareta ba kile ba mo tshela ka oli. Jesu wa Nazareta ba mo tshela ka oli. Lelekela sena ne se le Modimo ntshwarele ngwaneso. Jesu mora Modimo. Jesu mora Modimo. O na le Bethania ke a kgolwa mohlaneng a tshelwa ka oli. Haebe ha ke bui tsona maina o tla bua le nna, o tla ntjwetsa re motaung o lahlehile o bui tsona jwang. Oli ya monko o monate. Ho ithata. Ayeye ithate. Ayeye ithate. Hallelujah, makamela re dula le rona morena, re tsebe ho ithata. Re tsebe ho ithata Jesu wa Nazareta. Ayeye ithate.
Hallelujah. Ithate. Ngwane motle wa chifi. Ha o ka wa ithata. Hallelujah. O tla bona dintho di tla o lokela. Ithate. Nako tse ding a soro na le bomadimabe. Hallelujah. Ompa o lebetse ho ithata. Ka maine. A tseba ntate Motau nako tse ding dintho tse ding ha di batle le hore o phekolwe. Hallelujah. Di batla fela o ithate. Hallelujah. Ha o hloke le hore re be re bue boprofeta hodima hao. Wow, ropa ntate. Hlokahala fela o ithate. Amen. Ntate Motaung sehlooho se tibileng haholo. Hallelujah. Oba sena se tjhatjhametsa ka hare. Ntumelle ore le nna nke ke adime mantswe ya hao. Ha o ka kgona ho itjhakela o tla tseba moo o leng teng. Ke kopa ke phete ka re lile palong ke motho wa khajana wa difono tsane tsene di la palong. Ha o ka dumela ho itjhakela. Hallelujah. Wa sheba bophelo ba hao hantle. O tlo tseba moo o leng hona teng. Mme ntate Motau o bo kgone le ho etsa qeto ya hore o sebakeng se nepahetseng. Haeba o se sebakeng se nepahetseng, eba jwale o hahamalla bakeng seo mohopolo wa hao o se tekang hore ntho nepahetseng ke ena, empa taba ke ena o tshwanetse o ithate. Hallelujah. Amen. Amen. Ha ona motho ya tla o rata. Ithate. Ntate Motau Mosotho re se nqanqane se seng le se seng se a iqhomela. Tata maine. Moruti maine ho bua nnete le mokgoditswane o molomo o ikorela letsatsi. Ai, maine. Ntate Motau o tshwanetse wena o qale pele o ithate. Ithate. Ha o ka wa ithata wa ikgotsofalla. Ha o ka wa ithata wa ikanetsa wena ka wena ba hao. Ntate Motau ha o hloke hore o anetswe ke dintho tse ding. Ha o hloke o anetswe ke batho ba bang. Ha ke hane Abraham Maswa o ile a bua re na le ditlhoko tse hlano. Re ya tse ding tsa ditlhoko ke hore o tshwanetse o be le batho ba leng bophelong ba hao. Empa ha o ka wa ithata pele le ha ba le siyo phoso ha ile. Ha o ka wa ithata pele dintho le ha di soka di etsahala. Ntate Motau wa dumela hore ho fane letsatsi le tla tjhaba. Motho ya ithatang ha ikgobe ka boyena ba hae empaneng o hlafuna le ho lokodisa dintho hantle hore na ho etsahala eng bophelong ba ka. Maine. Ha o ka ithata Ntate Motau. Oh yes. O ke wa blame batho ba bang. E khale maine. Hape motho wa ithatang ha rate ditaba. A rate ditaba. Motho wa ithatang A rate ditaba. o shebile ho yena. Hallelujah. Tate Motau ke a tseba hore bophelo e mongwe tla re moruti maine empa motho wa se sheke-sheke. Hallelujah. Ke a dumela motho wa se sheke-sheke re phela mo ho na le batho bao re phelang ho bona, mme mahlo a rona ditsebe tsa rona ho na le dintho tseo re di utlwang re di bonang. Hallelujah. Empa le ha o le jwalo Ntate Motau o tshwanetse o ithate. O ithate. Tshwanetse o ithate. Letsatsi le leng malome o nka motjhana Roropa. nka motjhana ba ya le yena ke kankosane sa rona sa khajana o ya le yena baeskopo. Hallelujah.
a ke bue ka di-cinema ntate Motau ka bioscope ke bua ka bioscope hey malome mo reketse ice cream moshana ka ba dilemo tse ka bang tse 5 amen malome o tsamaya le yena gore e re ke tsamaya le motšhanaka lo shebella gore na go etsahalang dibaesekopo jwale ice cream ena ntate Motaung e ne tshetse dinthonyana tse mebalabala jwale nna ke motšhana pere mosenyana o motlhe o mosweu amen ga ke tsebe go ile ga etsahala eng ya ba bokaodimo bona ba ice cream bo a phella ba fitlha ba mosela moseng ona o mosweu batho malome a rontsha saka tuka ro phumpela motšhana a fitlhile go ba gobe gagolo o tla motšhana a mo reng go yena o re nkisa hae ke lo hlobola mosona amen nkisa hae mama a lo hlatswa mosona amen ntate Motaung wa bona go ithatana go jwang a re nkisa hae a maine man ai ka ba mona ke le tshena nkisa hae a ke bioscopong ke le ntate Motaung ke a seba ka karebetsa ntho ene bitswang panana empa hona le mo re yang hona teng ha e ka ba dintho di sa o etsahale hantle o ntsona le tokelo ya hore e re ke kgutlele hae ha e ba maemo a sa dula hantle a sa ka re o bohlaswa o ntsona le tokelo ya hore ke kgutlela hae ntate Motaung ngwana ena ya dilemo tse 5 khona o bolella malome hore nkisa hae nkeke ka shebella bioscope ke le tjena nkeke ka shebella setshwantsho ke le ka tsela e tjena o bua nnete ntate Motaung a se sitise mahlo hae ice cream ha ya kena ka mahlong a hae empa yena ha ipona o ipona a sa tshwaneleha o ipona a sa amoheleha gore a ka ba kara batho le ka tsela e jwalo ke tsela e ke bitsang ka gore ke o ithata ha ba o ile a ithata le mokalo hallelujah o fetisa hakaka ntate Motaung wa tseba o ithata yanda ha o honohele le ntho tsa batho ha o honohele ntho tsa batho wa ithata hobane wa ithata o dumela gore le wena sehla sa hao se tla fihla oh yes ebile ha o ithata ba bang dintho di ba tsamaela hantle o ba opela matsoho ntate wa ba letsetsa o bo ba bolelle o re a leboa ka tsela eo o sebetsang hantle ka teng hallelujah o tsebe wa ithata e re ko bolelle dintho tse ntle di ya go batho ba ratang ntho tse ntle hallelujah ha o rata ntho tse mpe go tlatla ditaba ho wena yes o tlatla dintho tse mpe ho wena bathong jwale ntate Motaung a re ke re mathele lentswe la modimo re santshane re bua ka taba ya ho ithata re se re le Tesaleme ya 37 le khaepe 479 479 momamedi jwale re bula bebele jwale re amane ka o ya ka bebele re tshwereng le ntate Maine 479 Pesalema 37 re qala temaneng ya pele Pesalema 37 Psalm 37 o se ke wa hlora ha o bona ba bolotsana o se ke wa honohela ba etsang ho hobe ntate Motaung bottom line ithate ska ba honohela kapa wa hlora ha o bona ba bolotsana ithate o ske wa honohela ba etsang bobe ithate ntate Motaung ha re ngole bebele ya rona empa ke dumela gore Mopesaleme ha mangola o na re ithate hallelujah wena ha o ka wa ithata ya ba ka ba etsa hampe wena o ithate temana ya bosupa re serele go 480 temana ya bosupa ere o lebelle Jehova o ikgutseditse o itshepise ka yena
ntate Motaung hantle hore ithate man. Hallelujah. Hore na dintho di etsahala jwang wena o ithate o dule a nena ke seo nang le sona. Ha qeta hore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya hae, ka baka la motho ya le Hey! Moruti Maine! Maine! ntate Motaung a re kope tshwarelo ka baka la tima ena. Hi. Empa re a dumela hore tsatsing le leng ho tsholoka. O tla loka ntate wa. Tshwanetse re ithate. Hallelujah. Wa tseba ntate Motaung ho ithata hape ke ho itseba. Ho itseba. Ho itseba o tsebe wa ithata. Ha! Mme ha o itseba ha hona mohlang ntate Motaung o kekeng wa ithananela. Mme ha o ithananela ntate Motaung ha hona mohlang o kekeng wa ikgotsofalla. Jwale momamedi nna le wena re tshwanetse re ithate. Hallelujah. Re ithate ka sohle seo re nang le sona. Nako tse ding ntate Motaung o sa ithate o bonahala ka ho rata menyetla. Ha, Maine. Ke e leng hore e ka phudufatsa bokamoso ba hao. Ho rata menyetla. Ho rata menyetla hona jwale. Ha, ntate. Wena mahlong a hao bona e le jackpot e le monyetla. Ah, A tshenyane ha o tsebe etello ya teng na e hlaba jwang. hallelujah. So ha o ithate ha o le jwang. Ha o ithata ntate Motaung o tseba ho bala ntho e nngwe le e nngwe. Ya hle. O bala ntho e nngwe le e nngwe hore na yona e shwang e tsamaya jwang o tsebe wa ithata. Ha! Re qetella 40. Ke kutlo ho thwe ha o so le dilemo tse 40. Jalo tshwanetse be le hore o so hlaphohetse. O hlaphohetse. E re ke re qetella 40. Ke le Ke file ke dumela hore wa hlaphohelwa le pele ba le dilemo tseno. Ke ntho e batho ba nang le ho bua fela. Wa hlaphohelwa o na le dilemo tse 15. Wa hlaphohelwa o na le dilemo tse 10. Wa hlaphohelwa o na le dilemo tse 20. Re qala temaneng ya pele Genesis chapter 39. Genese mang? 39. Genese 39 momamedi ha re le wena Genesis. Re ya ho Genese ha re etsa tjena 39. Hey ntate Maine. E re ke potlake ke ho yona Genese 39. Ke mana pele Joseph a iswa Egepeta. Joseph a iswa Egepeta. Mme Potifaro tona ya Faro hlooho ya balebedi mo Egepeta. A mo reka ho ba Ishmaele ba mo isitseng teng. Ntate Motaung na o ntso bona Joseph o ntsa thotse. O thotse ntate. Ko Joseph wa ikutlwisisa wa ithata. Ya batho ba mo etsa hampe Joseph e ka rontsha wa shela monana ka mona ka hafing hore bana ba bona value e ke na le yona. Ba bona value. Ai Bana ba bona boleng bo ke na le bona ba ne ha ba ho jwale tshwanetse re ha ke mmarakeng. hallelujah. Ntate Motaung lebaka le etsang hore dinako tse di mabitso a fofaye kwana ke ka baka la tag kapa value eo nang le yona. Maine. O tsebe ha value e siyo ke a tseba ke kana mo ka mo kadile temone ro ke wa raha ntjha e shebeng e tsaka ke mona ntha ha ke mona ke re o bua nnete lebaka la hore e ba ba o etsa tshela ke taba ya label ya ditsemo di mahao le price tag e le mo di mahao. Hallelujah. That's what Joseph. I'm going to get it to when you're coming to White House. Josepha ya ba motho a lehlonono mme a dula ka tlung ya monga hae mo Egepeta. Ntate Motaung go bona ya ina motho a lehlonono. Hey, Hobane wa ithata. hallelujah. Ha holo hele batho ba mo etsang hampe. Ha, O ntsa rekiswa ka mona ho etswa di-transaction ka yena. Ha ona ntho e buang o shebile modimo. amen. Wa ithata temana bona re monga hae. Monga hae a bona ba Jehova o na le yena le ho ba tsohle tseo a di etsang Jehova o mo atlisetsa tsona letsohong la hae. Wa ba Ntate Motaung ke tswile nako e ka nna ba batla ho ya mabenkeleng. ntate Maine a gore ke a ke re tshwaraganyane fela
re ke re tla fela ka mona ka mabenkeleng hanyane fela hanyane moruti wa ka o banna temanene matlaka ka Lesedi FM lehae le mofuthu. ate moruti maine ha re tswele pele ntate Motaung ba bebe le sebua mantswe yana e re Joseph a fumana mohau mahlong a hae a mo sebeletsa monga hae a mme o re be molaodi wa ntlo ya hae mme tsohle tseo a nang le tsona a di beha letsong la hae wa tseba Joseph a le mo ntse ithata o a ithata bona ntho tse ntle di tla ho yena o thotse ntate Motaung bona mane ha e tloha mane o gopola hore o na marekiswa ke bana ba bo hae sala empa jwale ke mane kgaolong ya 39 o so bona le transaction e etsahalang ho batho ba se connected to the bona le ha rekiswa a retlwa o ntse a thotse wa ithata ha ke na wa tseba ntho tse ding ha di batho o bue ntate Motaung ya hle hona le batho ba sa ke kopati ya dimelentse ba sa deserving voice ya hao amen o utlwa fela o bua le ba sa tshwanelang gore o ntshe ko go leneme la gago le ke le ntshe polelo tshwanetse fela o ikhutsetse o tlola amen tlola le ga ba ka ba o rata tlola ya ba ka ba o kobisa tlola ntate Motaung o sheba Joseph a heta ba haena kena ke mana bohlano re ha sa mo yentse molaodi wa ntlo ya hae le wa tsohle tseo a nang le tsona Jehova a hlononofatsa ntlo ya mo e kgepeta ka baka la Josefa mme le hlonono la Josefa la e ba ho tsohle tseo a nang le tsona ka tlung le naheng ntho tsohle tsa hae maine a di tloela diatleng tsa Josefa amen a ska kgona botsa amen botsa betho le hae ntate Motaung la hae se bohobe bo a tlang ho botsa ke rata mona he e ba sere Josefa o na le jwang ha re mo moruti ke maneng ya go tshela qetelong Josefa o na ana le sebopeho se setle e re ke bale Josefa o ne a na le sebopeo se setle le tshobotsi e ntle ntate Motaung di potso ya hao eo he ha ke utlwa momamedi ya re dipakeng tsa Polohu le Windhoek hai ka go utlwa momamedi e mongwe a kena a bua memo ya tsane bile sofa o na ana le sebopeo gore moshimane ntate Motaung le hana sanke tshepe di push up tsa hae o na water 100 le sit up hai maine Joseph no mona ka di bicep le di tricep tsa ho ya kon moshimane na ka go ja tshepe amen jale ntate Motaung o na le tshobotsi e ntle empa o na ithata Joseph o na batla o dula a le shaping e ntle o na ithata brajo ai o soga man jale ntate Motaung o na le tshwetsileng ka elello dinotsi a di dilo di namala mo tima ile tlo bona ntate maine e re ke phete mohlomong jwalo ka o tlwaetse ho tjho dinotsi ha di duli ho dimamala mohodu megale o mamele ye mongare maine e re ke phete hle dinotsi ha di duli ho dimamala mohodu ntate Motaung notsi a kopane le mala mohodu maine tswela pele momamedi a re moruti maine gobane momamedi kopa ulo itšheretsa yona gobane notsi sa batle mala mohodu ntate Motaung ke mana ya bosupa e bua mantswe yana ka mora ditaba tsena mosadi wa monga Josefa a isa mahlo ho yena a re robala le nna ha jale a ke mo so go ithata ke le itaba ho tsela jale e Motaung hela mosadi ena isa mahlo ho yena maine o shende di fiskeke tsa ngwana ai butle Ines ba sa ene mema hana nako ya ona ntsa kwana le kwa o mo jwetsa straight go straight fela phata ntso are tlokwane wena let are monike
Ntate Motaung nako ha iyo re le tshwanetse re qetele taba ena e matha haholo e faneng jwale re bua ka ho ithata ke mama ya borobedi shaitsa ho ithata ke nnete jackpot e setsile ke nnete Ntate Motaung le yena o saitse o Josefa nna ke nna le bua tsa hore ke a o tsebisa ke tangisa ke tseba le ke batlang Josefa Joseph ba ba nna ke le don't know lo ke Joseph ko ha ke na ntho Joseph nna ke tseba ntse di batla ntate Motaung a tseba ona le ntho ya re tla re bua hoba le tshwanetse re khutlela morao go shebana go e tsalang ka Potifar empa nne ke taba ya tsa tsile le bana e ka ha o bana bebele tsela ke wa ifumana ntle le ha e banyane o ka wa khutlela morao wa ilo batla ka botsebo rena nangwane ka potsolo ya hae o ile ha e tsahala eng ka Potifar ke mala ya borobedi yona e hlaisa ho ithata ha Joseph empa ahana a re ho mosadi wa monga hae bona monga ka hamputse letho la tsa ntlo ya hae tsohle tseo a nang le tsona o di beile matsong aka Ntate Motaung bona Joseph ana o ithata jwang ahana Joseph hobane wa ithata Ntate Motaung ha o ithata ha o tsamaye a putela o kena dinthong tso sa tshwanelang o kena o tsona maile hobane fela metswalle ya hao e nna jwana wa ithata ha o hlokane ba thabise ka hore mo jalo ka bona Ntate Motaung hobane fela ho na le ntho ba itsubang ha wa tshwanela ho ba khotsofatse o etse ntho ba etsa wa ithata hallelujah ha o ithata Ntate Motaung ha o kene dinthong tso sa tshwanelang o kena o tsona ha ke tsebe ke nang re kwala maneo na Makgulong e tshwanetse o mo bona la o seng hona ha o ka wa ithata o tla bona ntho tse ntho di tlatla ho wena ha o ke wa ithata ha o ka ithata Ntate Motaung le ha ke ya ba hona jwale amen empa o fele ho ithata ha o tla o sebeletse amen Ntate Motaung bona Joseph kore Joseph taba ya hae yona e hlatile mo mamedi le tsena nromelang taba Joseph ne le straight o ne le straight o jalo o taba Joseph ne le straight empa jwale Joseph le yena ka la ba hae le straight hallelujah amen o ke a hana ntate ka ditsona mo bana Jesu ntate a tlo re se mothapo wa o hana amen ke na le mothapo wa dintho ka o fela ke tsena le mala tshela di ka baka la amen ntate la rapela gona jwale ka le ditsona mo rena Jesu Kriste amen ntate moruti maine ha ke re tlwele modimo ha re tsena di mosebaka e se mosebetsi amen ntate Motaung hey mo mamedi a ratehang re fa modimo sebaka ho raetse mosebetsi ithate o tlo bone hore le batho ba tla o rata ithate e ba le nako ya hao ithate e re pele o etsa ntho e itseng ho motho o nahane pele o ithate o tlo bone batho ba tla o rata motho a ithatang moruti maine itse o keke wa mfumana le ka ra ditaba hobane wa ithata motho a ithatang ha o motho le strateng a rohakana wa ithata ha tsamaya rohaka le mofumadu a rohaka le monna hae a bua ntho tse tshabeyang tsa diphapusing kwana a bua meleko le mehlolo ba wa ithata sala hantle Lesedi FM le hae le mofuthu